Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Nilip Chokihola Higher Secondary School pathu aklam along Karbi film artist lapen Nilip film artist angbong friendly football kapathu padopon. Karbi Anglong Karbi film artist atum japon linsi Karbi Anglong atok ano film mate lun kan jutang jubat kepachan anparta kapathu ahin anata japonlo pusi Rajiv Kro lapen Dilip Bey atum pen ningjepon. Non malom COVID-19 protocol kedokok ajoine lam arjan kebonda jumhek alar ke along along damsi kepathu ahin pathuponsi okpran aphanta mesen lapen kai kedam longle ahin ahavar ta damsi chepachinipon longlo lapen non ove kimi atum jasemet lo kecharli ahin pen lapen kepathu ahin charli rapet lote okpran aphanta mesenpo. Chiti niphai 11 arni, arni kangsam porphai 3 pen pathu pangchengsi Karbi film artist lapen Nilip film artist atum chephoponlo sita kepathu hin hin ta hini hini kepathu thekser ajoine chedai koilo. Aphi tiebreaker turn si Karbi Anglong film artist atum pho phli Nilip film artist atum aphan parem pondetlo. Kehai anong-e lapen kerem anong-e ta tangka kerengsi piponlo. Bangso asai along rat sai klembangphu James Phangcho ta cherap chetodun. Ini arni vanglo, ala FIFA arni vanglo. Kalang. Ini FIFA pinjam vanglo, lahenlo, chingkak. Ani to kehai kerem hal kevang kali, la ning cheparong aphan, nang ove kimi atum aphan, la just awareness. Je non lo osomar atum, ove kimi atum mainly, la pine pine keheno ahormu, la drugs to, la pine pine packet kecho ahormu lahai do. Lasi lahai araki pen ne chi-o kangtung pulo tangte o unji ponte lake culture pen sport hang cholo. Lain to culture amonit lo, anke laso sports, laso addiction do pulo, culture pen sport addiction do pulo tangte ajak akeheno drugs tame ake araki abostu itum la pate bom un-elo. Lasi dak nelitum ning cheparong vanglo, anke non lo COVID ajoine itum artist atum mana film ave, rat atum nang aning ke-oi do thik lasi le ning parong aphan cheparong aphan si itum ta rat amo kevang. Kardom, kurvangthu.